Make una come hear matter. Una fashi this prayer. Una fashi this prayer wey Yul Edochie and Agadina White Baby dey mount camera for their face, dey try to lie Nigerians, deceive them, say dem dey pray. Una come see wetin be the thing wey Yul, na Judy Austin o, na Agadina White Baby, na she dey program the whole matter. My people, na kpai o, na really kpai. Matter strong, tori wowo, area no clear. Kasala don scatter for Yul Edochie their side. This matter, we take one eye dey look am like this. My people, my people, na Mama Barrister o, na Yul Edochie mama o. Make una come hear o, make una come see, because some people still no believe say Agadina White Baby, she dey capable of doing wetin wey happen. Ah, I wan greet and throway salute to each and every one of you. First of all, na Hot Kongosa gist be this. Thank you for your love, your support, and your prayers for our beautiful royal Queen May side. Please continue to love her, continue to support her, I beg of you. Then now, I wan beg una one thing. As una dey watch, make una dey like my video, make una dey share and subscribe. Drop a comment, make we know wetin be una own mind inside this matter. Matter scatter. Matter really scatter. Judy Austin, since when she enter Yul Edochie life, she never even rest. As her plans no work, she dey find everywhere wetin wey she go hold upon and who wey she go blame. She dey believe say the things wey dey happen to her, e dey for the Edochie their house gone gone. Say if not, she ma, she for don get Yul Edochie on her own. Nobody for even be an obstacle. That is why Judy Austin open mouth call Yul Edochie, tell am say make Yul Edochie tell him mama, make her mama stop to dey go for morning mass, morning devotion, my people. Agadina White Baby look Yul Edochie for eye. That is why I say, una fashi all these their prayers. I hear this matter, I weak. I say one and say yes o. Person say yes o. Agadina White Baby command Yul Edochie say your mama must stop to dey go for this morning mass wey she dey go. I no like am. Yul tell am say, wetin be that one? He say, I don talk finish. Your mama tell am say this week go be her last week wey she go enter say she dey go morning mass. Morning mass for what? This is Agadina White Baby o. And my people, don't forget say Judy Austin and Mama Barrister, they don live together. They no dey stay for one place where people go come talk say maybe Mama Barrister dey make noise when she dey wake up in the morning. They stay miles away from each other. But Judy Austin openly and publicly stand, and she tell Yul Edochie eyeball to eyeball say make Yul Edochie go warn her mama. As a matter of fact, make him tell am say final, final. Say there is no way she go go more. And that rosary wey she dey pray every time, every 3 a.m. My people, ciao, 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 ciao. Agadina White Baby para. Say that rosary wey Mama Barrister dey pray every 3 a.m., she must stop it. Say she must stop am. If Yul no go tell him mama, make Yul know say she herself, she go carry her people go tell her mama. Say this is not what she is expecting at this point in time. Mama Barrister, she must clear way, give road. My people, Judy Austin no get anything to lose. Make una know this one. Agadina White Baby no get anything to lose. That is why she dey do wetin wey she dey do. And she dey do all this with her open eye. People go say she born pikin. She no send for any pikin of hers. No. She no send for any of her pikin dem. That one then I be say she just dey born because she just dey born. Maybe she no like take family control, all those things. But she no send of anyone. Even the one wey she hold for hand now, she no send for am. My people, Agadina White Baby tell Yul Edochie say, you think say me and you dey together like this? Since when me and you dey, make I tell you now, na your mama dey cause say you never go marry me. That her 3 a.m. midnight prayer, she supposed to stop am. My people, I know say, as we all know, people like dey pray for midnight because they believe say for midnight na dey cast and bind. And Agadina White Baby na one of them. Yes, she say the thing dey disturb am. Yul Edochie come dey tell am say he no go know how he go go tell Mama Barrister all these things. Say make Agadina White Baby remember say last month it was Mama Barrister's birthday, and this same Judy Austin ask Yul make e no go celebrate her mama. So Yul come dey tell her gardener baby say, since then, I never go down home. If I go down home, only to tell her say make she stop to dey pray 3 a.m. midnight prayer, e get as e be. She go take me as if something don happen to my head. And if I even tell her say make she stop to dey go morning mass, I no know if she go even listen to me, because this morning mass, she don dey do am even sef before we even start to dey come for this world. When she dey very young, she tell us say na that one wey dem dey do since. As she born us, she continue. I no even think sef say e get one day wey she never go morning mass. As she dey explain her gardener wine baby, Judy Austin say laye. Her gardener wine baby say that one na akụkọ. Nke a akụkọ kọrị, say she no go agree o. She no go agree. Say all those ones dey enter voicemail. Say she don do her own homework, do her own assignment. Why the thing no dey gauge? Why the thing no dey gauge? Na Mama Barrister dey between, dey put heavy obstacle. Say now she don finally know say no be only Queen May. Say Mama Barrister own even strong pass. Hey! Say before she feel say na Queen May dey even make Yul Edochie no go further when it comes to her own bride price well well done. But when she don go her own assignment do, she dey see say na Mama Barrister face dey come outside. My people, una dey hear? Una dey hear? Yul Edochie dey with this kind of a woman, and he go come out come dey talk say, "Ijele, make we pray, make we do this. Prayers, my foot." Agadi na wine baby. She dey far away from the real prayers. That is why if una notice, she get her own format wey she dey pray. She no dey change that prayer. Ị ga na-aga, ị ga na-abata. Na the thing wey she dey talk every time. Nothing more, nothing less, my people. As Yul come dey tell Judy Austin say he no go fit go tell him mama those things. He no go fit. Say quite sure say he no happy with him mama o, because Barrister, una remember that time wey Yul and Agadi na wine baby dem go Nteje, wey Barrister say over her kpai body, Judy Austin no go enter her compound. Na im Yul and Judy Austin dem go find one of Yul Edochie's friend, go spend the night for him house. So all those things and more come vex Judy Austin since then. She come carry Mama Barrister keep for somehow for her mind, no dey happy. And she don dey go to different different places to kpai Mama Barrister. Any place wey she go, dem dey tell am say Mama Barrister dey too strong. If she wan kpai am, she must look for something kpai am. But just like that, e no go fit. Say the woman dey very strong in prayers. My people, after wey Yul come tell Agadi na wine baby say him no go fit go tell him mama all those things, say make him leave her morning devotion. That one na her life now. Na her life. Judy Austin no talk again. Dem say before they could count even say Jack Robinson, Agadi na wine baby don come out again with another strategy. Tell Yul Edochie say person dash am bags. So my people, na like that Agadi na wine baby take one of the bags o, put am poi poi inside, come give Yul Edochie say make Yul Edochie carry am go give her mama. Say person dash am, but as she get many many ones, she no wan make use of am. So make Mama Yul Edochie make use of the bag, and the bag go fit her well well. Na so Judy Austin talk o, my people. Wetin wey surprise everybody, wey na im come make this matter come outside. This one na life, something wey happen real real. Yul carry one of these bags. Agadi na baby tell am say make him carry the brown one. Say the color look more matured. E go fine for Mama Barrister. Say she go remain with pink. Yul say okay. Yul come dey tell Judy Austin say you never dash my mama something before. But why you dey insist say make she carry one of these bags? Judy Austin say she wan make peace. Hey, say she wan make peace because what? Because before, she come dey argue with Yul. Say make her mama stop all those prayers. Say they disturb her. She no like am. Make her mama no dey do morning mass. Na that midnight prayer, that 3 a.m., na im dey disturb am pass. Make Yul go tell her mama. As Yul no come agree, he say he no go fit, he no get that power to tell her mama that kind of a thing. It has always been in her. Na as if you tell pikin say no go eat again for life. Ah, they no dey do that one now. That was when Judy Austin now come change the whole narrative, change the whole thing. Tell Yul say he wan give her mama one of these bags because of what? Because she dey feel bad. How she ma no know wetin enter her head. ask Yul say make Yul mama stop any prayer wey she dey do. She no get that right to even talk that thing wey she talk. And by the way, why must she stop it? It has been a part of Mama Barrister's life. Yul come dey thank am say na now wey you don come, na now wey you don understand things. Carry bag o, my people, carry bag. As im dey go, Judy Austin meet am for car, tell am say, if you give your mama, first of all, no tell am say na me give you o. Tell am say you just wan dash am. And secondly, make sure say she no pray over the bags. Una dey see am? Make sure say she no pray over the bags. Make she just take am with excitement, and that is all. My people, at this point, na only Mumu and Mugu Agadi na our baby go dey use dey play as if that person na im toy. And this is Yul Edochie. Imagine, imagine, Yul reach their village. As he no meet him mama, he come sit down. He wait, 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 wait. Dem tell am say Mama Barrister go burial for some people wey dem kpai. Yul say he wan leave him mama something, but he wan give am for hand. As Barrister no dey come, Yul come leave the something wey he wan give, wey na the bag, to Mama Barrister, the maid wey dem dey for house. Say if she come, please give her this thing. Tell am say na me buy am for am. Say I like am well well and I miss her. My people, my people, it's good to pray o. It's good to pray. It is very, very important. Una know say the house girl wey Yul give the bag, the girl forget to tell Mama Barrister when she come back. She forget to tell Mama Barrister say, see o, brother Yul come o. He even give you this bag o. The lady forget. Na God na him put confusion. The lady no remember until 3 days after. That was when Judy Austin come dey ask Yul say, you sure say you give am the bag? I never hear anything from am. Yul say, ah, she go call you now, she go thank you. Judy Austin was not happy again. So the person for house wey dem dey live with Mama Barrister, my people, hey, she scream out, she scream out, she scream out. Everybody come. The bag come turn snaky, snaky. For night, my people, the bag come turn snaky, snaky. They ask am say, na wetin be this? E be like bag. He say, yes, na bag o. Na Yul bring am o. She forget to tell Mama Barrister since wey she come. My people, people shout. People shout. Mama Barrister come dey pray. He say he dey for room since, he dey pray, he dey pray God. Make God touch everybody in heart, make everything come back well again. And make Judy Austin, he come dey bind am, dey say, make she go back to where dem send am, make she come. Na the prayer wey she dey pray for room o. Prayer wey she dey pray for room, she could not even understand why na who. But then, the maid come tell Yul mama say, Yul come with this bag. I no know, but na this bag wey come now, the bag don turn snaky, snaky. Hey, na so Yul mama come call Yul o. Tell am say wey him buy the bag. Yul come dey brag. Come dey tell am say, ah, the bag dey expensive o, the bag dey expensive. Mama tell am say, where you buy am? He say, no, I made a personal shopper make she buy things give me, na I come give you. Mama Barrister tell am say, it's either you wan kpai me or that person wan kpai me, but una no go get me this way. Yul come shake. Yul come shake. Mama tell am say, you never come for house how many days, even how many months now? If you come for house, na to cool down first, make things of the house, then you fit go buy every drink wey you wan go buy. My people, my people, the bag turn to snaky. As dem come ask Yul Edochie well, na Yul come talk say, na the pikin wey Aganya baby just born o. Na the pikin wey Judy Austin just born. Hey, my people, the bag na him worse pass. So that bag come turn to snaky for what? For midnight. Make him enter women dem, do wetin wey dem want. Imagine. And the bag turn to snaky o. My people, my people, they don ask Yul Edochie make him provide where him from carry get the bag. Yul confess, tell am dem say na Judy Austin, person give Judy Austin o, no be his own o. They don arrest Judy Austin. They wan hear from her own side of the story. E get many things, my people, wey happen. Agari na baby wan kpai Mama Barrister just because of Mama Barrister dey pray too much. E dey disturb her, especially the one for midnight. He say na that one dey over disturb her. My people, matter strong o, matter strong. Yul come dey talk say, no, my wife no bin dey like how my mother dey pray for midnight. My people, Mama Barrister don shout say dem wan kpai am, dem wan kpai am, and Yul Edochie his son knows. Yul dey plot to kpai am. No be small something o. Him come talk say the time wey Queen May dey, nothing like this dey happen. But since wey Yul Edochie carry another woman come, everything for the family don scatter. dem wan kpai Mama Barrister. My people, I go draw my curtain and I go rest my case here o. Please like this video, share this video, subscribe, I beg of you. And drop a comment, make we hear from you, your own point of view. Judy Austin no dey rest.